Fir déi aachte Kéier ass den Tour de France lo schonn duerch Esch gefuer. Aus deem Grond konnt een an der Escher Gemeng eng Expositioun vun der Flèche du Sud kucke goen. Fir de Passage vum Tour de France hu mer eng Ausstellung geplangt gehat fir d'Flèche du Sud, déi international Amateurscourse, par rapport zur Tour de France ze bewäerten. An déi Idee stoung esou am Raum an dunn ech do mam Service des Sports och Récksprooch geholl an du huet dat sech esou entwéckelt. Fotoen, Ech hunn e ganz grouss Archiv selwer doheem. Ech hunn mer e klenge Musée ageriicht, wat och déi meeschten Objeten aus de Vitrinnen, déi komme vu mir, et sinn och vereenzelter wou ech ausgeléint hunn fir ze vervollstännegen, mee de Gros ass aus mengen Archiven. D'Flèche du Sud gëtt scho vun engem Escher Club organiséiert zënter 68 Joer. Dëst Joer si mer schonn déi 68. Flèche du Sud gefuer. Dofir war et net méi wéi logesch, fir dat hei an der Gemeng ze weisen. D'Stad Esch huet eng laang Traditioun mam Vëlossport. A well mer e bëssen traureg waren, dass mer d'Etapp net kritt hunn, hu mer gesot, da brénge mer awer eis Verbonnenheet zum Vëlossport zum Ausdrock iwwert déi Ausstellung do, fir einfach ze soen, also Esch an de Vëlossport an d'Flèche du Sud an den Tour de France, dat ass eng Histoire d'amour, déi schonn laang Jore geet. Den Impakt vun esou Sportsevenementer ass einfach net Bal net ze moossen. Et muss ee wëssen, datt dee Moment iwwer ronn zwou Milliarde Mënschen op der Welt dat amgaang si live nozekucken. Dofir ass den Impakt vun engem Tour de France, den ekonomeschen Impakt, den Notabilitéitsepakt, Impakt ass enorm. Nodeems d'Ausstellung an der Escher Gemeng zu Enn gaangen ass, gouf decidéiert, dass déi wichtegst an interessant Saachen aus dëser Ausstellung net vergiess gi sollten. Aus deem Grond ass eng Broschür mat dëse Wierker erstallt ginn, déi an der Gemeng Esch virgestallt ginn ass. Wéi den Här Hinterscheid scho virdru bemierkt huet, hat déi Ausstellung e groussen Succès an du si se mech erugetrueden, fir dat eventuell an enger Broschür festzehalen. An du sinn e puer Saache bäikomm, e puer Préfacen an awer och praktesch alleguerten d'Panneauen, déi ech gemeet hat fir d'Ausstellung, fannt Der hei erëm an der Broschür. D'Comparaison mat der Flèche du Sud an dem Tour de France, awer och sämtlech Passagë vun der Tour de France hei an Esch, dat ass alles reportéiert ginn an der Broschür. Déi Ausstellung ass momentan ass se am Service des Sports. Mer hu schonn dru geduet awer wier dat d'nächst Joer bei der Presentatioun vun der Flèche du Sud oder wier ze kucken, ass ee vläit op verschidden Departen oder Arrivéeë vun der nächster Flèche du Sud, ass mer do kënne verschidde Panneaue bei den Aschreiwunge weisen. A mer hoffen, dass dat ze realiséieren ass.